Ha ju Akashvani Kohima, kishang kinu 12 kam 284. Kheakü yinchi thuruk kingba adükheak thürü zochoki yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihdo thiyusheak ju Hijila S Hodekhia soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Centre hode Citizenship Amendment Act thsungkheak ju amükheahshihpü la. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü athakhi ju aliberü sühmühnü lang alomi ju müngühlim hanbah ayüpü lah de thado. Tüsho Union Minister Anurag Singh hode Nagaland ching Khelo India Construction Project ju khimshuhjihdo. Thiyusheakbo akhinashu thsüde khülang a soshihchoh. Central sorkarnü Citizenship Amendment Rules, CAA implement thsüpü ju khihni mükheahshihdo. Ha ju Act ju Parliamentnü December khinu 2019 ching pass thsüdo tüsho ha ju Actnü persecute thsübah alakhi non-Muslim, julung Hindus, Sikh, Jain, Buddhist, Parsis tüsho Christians thsürübah sherü ju Bangladesh, Pakistan tüsho Afghanistan ching thsümütsüde alakheanü India ching arübah alarübo jurü kilim Indian citizenship ju ajihpü thsülah. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü athakhi ju lomi shuhkihpü ju aliberü yo sühmüh tüsho arü kilim opportunity asojihkhi ching lomi müngühlim hanbah ayüpü thsüde lah de thado. Modinü Sakshi Nari Viksit Bharat Program ju Delhi ching khihni lukhi ching thiyu thado tüsho münchi ching luchoki Modinü dronesbo Nano Drones Didis ju chama jihdo. Apinü athakhi ju dangpung ahihkhüh ching Nari Shakti tüsho sorkarnü aphu aphu scheme jihkhi hode 1 crore aliberübo ju Lakhpati Didis kamkhi thsungkheak makshe jihde thado. 21 kipü India ching aliberü sühmüh hode technology revolution ju akamshihpü akin ato lah de Modinü thado tüsho apinü athakhi ju arübe kam ching drone technology hode ahihkhühnü apupü thsüde lah tüsho Nano Drone Didis ju jushe akhimshuhpü lah de thado. Modinü athakhi ju India ching self help group hode aliberü alü tüküngde akamshihkhi ju thiyukhean aso khülang thsüjihdo de thado. Münchi ching Lakhpati Didis sherübo Deen Dayal Antyodaya Yojana, National Rural Livelihood Mission hode akuk mükhi tüsho püpü self help group kilim tutsük achihde tüsho khülangnü khülang shuhkhi achihde rhimorü kilim felicitate thsüjihdo. Tüsho Modinü self help groupbo kilim sho 8000 crore ju loan jihdo. Union Minister for Youth Affairs and Sports, Information and Broadcasting Anurag Singh Thakur hode khihni Nagaland ching Khelo India yo projectbo ju virtually nü khimshuhjihdo. Projectbo ju Multipurpose Hall Viswema tüsho Medziphema Multipurpose Hall, PPM Wokha, Indoor Badminton Hall Yachim Longleng tüsho Synthetic Football Turf Mon yo football ground harübo ju project alala thsürübah khimshuhjihdo. Ha ju virtual münchi ju mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio yam Kohima chingnü ludo tüsho ha münchi ching Chief Minister Neiphiu Rio, Advisor Youth Resources and Sports H Keoshu Yimchunger tüsho Advisor Urban Development and Municipal Affairs Zale Rio, Advisor to CM, Chairman IDAN Abu Metha tüsho legislatorbonü münchi ching berungdo. Ha ju thiyusheak a Akashvani Kohima chingnü khia soshihchoh. Mutuklade nüsanü ha yusheak a News on AIR app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnü anipü kuklah. CM lung Vice Chairman NITI Aayog Suman Bery anenü Integral Business Hub tüsho Innovation Center, IBH and IC ju shido Dimapur ching khimshuhjihpü thsülah. Nagalandnü innovation tüsho enterprise yo hub kampü lakhi tüsho region ching development aso hande arüpü lakhi ju ha ju münchi hode amütsan ato thsüde hande arüpü lah de mükheahshihdo. IBH tüsho IC lung state of art facilities tüsho conductive TEO system thsürübah startup, entrepreneurs tüsho businessbonü Nagaland ching shuhkihde tüsho amüthrikhi ato hande arüpü ju kheahkhitbah arü kilim mulongsahle arungpü thsülah. NITI Aayog Chairman lung dignitaries arü thürünü atrobah dangpung kheahde ayüpü thsülah. Tüsho Berynü aspirational district chingnü khülang stakeholder ju amokhitpü thsülah tüsho ju thsübah dunglim biang War Cemetery chingshe aünjihde kheahde aüpü thsülah. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rionü üni Naga Heritage Village ching mukukheak kipü Hornbill Festival thsungkheaknü atünato de alakhi kheahpü ju apangübah kheahto tüsho abilung Ministerial Level Committee sherü ju Hornbill thsungkheaknü committee mokhitbah lanü abilung hojurü tüsho abilung hojurü mokhitkhi lung officialsbo she de dangpung ching ju yübah rhimorü kheahde tsahdo. Chief Minister hode Sangtamrü trük küpü Tsosho thünio ju leangkhichonü arü kilim biang asühde thakhungdo. Ha ju thünio leangkhikhi amütsan ju thulubo thsüphitde tüsho rhimo tankihde aükhi yo thünio khülang ah de mükheahshihdo tüsho Rionü social media post ching jihkhi ju ha thünio hode Thrünpuh kilim biang tamkhüntamnüde tüsho apinü alo jihkhi ching mutuklode alala chingnü rhimokhi ahihkhüh yimlu khukde tüsho akuk ngüde aübah de thado. Kheakü küpü 18 kipü Lok Sabha election arüchonü hoju thsungkheaknü üni district level meeting ju political partiesbo Mokokchung chingnü bindo tüsho ju ching Deputy Commissioner tüsho District Election Officer Mokokchung Tuvise Pochi hode kheakü election arüpü lakhi thsungkheak atungdobo ju tha mükheahshihdo tüsho apinü kheaküshe political parties alalanü ha ju thsungkheak khülangnü khülang anikhita chihde rhimode aüshihpü thsungkheak she thado tüsho ha thsungkheak küpü election date announce thsübanü ju kim ching Model Code of Conduct ju she rhimo tankihbah de thado tüsho Pochinü political parties alalanü free and fair election lupü thsungkheaknü lümde tüsho rhimode aleangshihpü thsungkheak ju mushude thado. Ambai khürü Nyumrai hode 27 kipü Zeliang Wrestling Championship ju apinü akuk ngüdo tüsho Benachi Ambai khürünü second ngüdo tüsho Sirubai Kengjang Hoa khürünü third ju ngüdo tüsho Izabe Kintang khürünü third tüsho fourth position ju ngüdo. Advisor at Urban Development tüsho Municipal Affair Zale Rio ju special guest thsüde jiyukdo tüsho apinü athakhi ju state sorkar hode athunurübo sports ching thsambah larübo ju yimkhitbah khide tungdode sorkarnü arü kilim biang training tüsho coaching ju jihde lachoh de thado. Tüsho apinü athakhi ju athunurübo kümkhitpü thsungkheaknü rukhüh thsübah le rukhüh mulong khülang thsüde sports associations, kiulonglim berübo, students union berübo alalanü thsürübah sorkar kilim biang cooperation tüsho arü kilim biang rungachihde athunurübo ju akümkhitbea de thado. Apinü wrestling ahorirübo kilim biang tutsükde athakhi ju amürangkhi kheak kihobah athlete limro tümüshe müla jumonü apinü wrestlerbo alala kilim biang mulong jihde yakli tanyukkhi chingnü arü rhimoshe tüsho arü yo akuk ngüde aübe jushe ju ching lang alala zala jumonü yakli tanyukde tüsho mulong jihde trainingbo ju lude alapü thsungkheak thado. Thiyusheak arün thsüde atungto yumükbo khülang ki khülang a soshihchoh. Centre hode Citizenship Amendment Act thsungkheak ju amükheahshihpü thsüde la tüsho ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü athakhi ju aliberü sühmühnü lang alomi ju müngühlim hanbah aüpü thsüde la de thado. Tüsho Union Minister Anurag Singh hode Nagaland ching Khelo India Construction Project ju khimshihjihdo. Kheakü isanü thiyumük khekhi sodo, mutuklode kheakü isanü khün thsükhi tüsheak sobah.